إذا التلاميذ الأعزاء السلام عليكم، كلشي بخير. إذا هاد لا سيري هادي أو هاد التمارين هادو في هاد الجزء من الفيديو اللي تعتبر الجزء الثاني من كالكول فيكتوريال اللي هي لي طون كومان سيانتيفيك. دونك في لا بريمير بارتي شفنا 3 زيكزيرسيس، في هاد لا سيري هادي غادي نشوفو حتى هي هاد لا بارتي هادي. On va traiter 2 exercices que je vois qu'ils sont très importants pour bien préparer aux interrogations écrites que vous allez. Donc le contrôle اللي كديروا دوك الفروض، هاد التمارين هادو غنشوفوا راه مهمين غالبا كيتحطوا بحالهم في الفروض ديال المراقبه المستمره. اذا على بركه الله. Donc soit abaisser un triangle, placer les points EFG tels que AE est égal à AB et BG est égal à 3 demi BC et CF est égal à moins 1 sur 3 AC. Donc premièrement, on va construire la figure. Donc on a un triangle, c'est-à-dire ABC. Donc on va chercher les points E. Donc E donc AE est égal à 2 sur 5 AB. Donc qu'est-ce qu'on dit? Donc on هاد AB على 5 وكناخدو جوج لي بارتي، ستادير هنا غتكون عندنا دونك لو بوين E ce sera ici. Donc on va avoir le point E. عطانا BG pour le point G est égal à 3 demi BC, c'est-à-dire BC 1 demi, 2 demi, 3 demi. Donc G ça sera ici. D'accord. Pour CF عندنا moins CF égal donc هنا ردوا البال معايا هنا. دونك هنا كيجي صعيبه لا كونستركسيون بحال في هاد الحاله. CF égal moins 1 tiers à C. دونك هنا كنشوفوا عندنا moins غنردوها égal 1 sur 3 شنو C دونك كتجيني ساهله CA 1 tiers ديالها هو هذا. دونك هنا 1 tiers 2 tiers 3 tiers. Donc, on a déjà le point F. C'est le point F. D'accord. Donc, pour la deuxième question, on nous demande de construire, on nous demande de montrer que EF est égal à 2 sur 5 AB plus le moins 2 sur 5 AB plus 2 sur 3 AC. Donc, on va nous montrer là. Donc, on va EF toujours. Pour aller à des genres d'exercices, il faut chercher. قتبدا غير لا ريلاسيون شحال. شوفوا لي عندكم بحال هنا EF شحال اللي كتبدا فيها او فيها AB هنايا ولا حنا بغينا نقلبوا على AB و AC هنا A. إذا on va dire EA plus AF. Donc شكون هي؟ عندنا AE. دونك إلا بغينا دونك غتعطينا موان AE. نكتبوها مزيان موان AE plus AF. فاش عندنا AF ما عندنا ما نديرو AF، عندنا خصنا نجبدوها شي حاجة اللي هي F هي C، و C كتعطينا AC. دونك AC plus CF باش نتخلصوا من هاد لي كريتير اللي عندنا في الاول. داكور. هذا AF. دونك تيكالا شكون هي موان AE؟ هي موان 2 sur 5 AB. دونك سي ديجا حنا لقينا هاد لابارتي بقات لنا هادي بلوس AC. شكون هي CF؟ CF هي موان دونك ندير هنا موان 1 sur 3 AC. Donc on va rendre en même dénominateur, ça donne moins 2 sur 5 AB plus, donc on a 3 sur 3 moins 1 sur 3 AC. Parce que tu as dit que tu as moins 2 sur 5 AB plus 2 sur 3 AC. Et c'est ce qu'on nous a demandé chez le tableau. Allez, donc EF toujours. C'est comme ça.
Donc pour G, تقريبا de la même façon. حاولوا تنقلوها ولا المهم الحالة الثمانية هادو حاولوا تبقاو توقفوا ما تشوفوش ايميدياتمون لا كوريكسيون. حاولوا تخدموا ليكزيرسيس، حاولوا معاه بعدا شويه حتى تحصلوا الى حصلتوا عاد تشوفوا لا كوريكسيون. خدمتوه شوفوا لا كوريكسيون، باش خدمتوش عاود تشوفوا لا كوريكسيون، عاودوا خدموه une deuxième fois. Donc c'est tout. Le J نحاول نكتبوها نجبدوها بطريقه تيكال J تيكال le A plus A J qui intègre toujours le A شكون هي؟ D'abord, il y a moins 2 sur 5 AB. Plus, je connais AG. AG, il y a A. Non, B plus BJ. BJ. BJ plutôt. Donc, qui est égal à moins 2 sur 5 A. B plus AB. Je connais BJ. BJ, il y a 3 demi. Ici, le chouïa, qui est égal toujours, donc J toujours, qui est égal moins 2 sur 5, AB toujours, plus A, B plus. Maintenant, B C C D, غادي نشوف ندير لها، نخرجوا منها B A ou A C, plus 3 demi. Voilà, plus 3 demi B, B, C, B, A, A, C. Donc il y a B, C sur les noms, qui est égal à moins 2 sur 5, AB, plus AB, plus maintenant ما ندير حنا B A، خصنا نجيبو AB، donc غتعطينا moins 3 demi AB plus 3 demi AC. Donc 3 demi qui fait واحدة هنا. Donc maintenant je vais les AP. Donc on va les rendre au même dénominateur. Le même dénominateur هو 10 égal à fois 2 il y a moins 4 plus 10 moins 15. Je connais dit AP plus 3 demi A AC. Donc on va dire moins 4 plus 10 moins 15, il y a moins 9. Voilà, il y a les attendements, donc c'est exact. AP plus 3 demi AC. D'accord? Là, donc je vais là, le G. احنا قدرنا نعطيو ديك ليكريتور اللي عطاونا هنا، on a pu déterminer هاد ليكريتور هادي. Donc pour la troisième question, on nous demande بأن E, F, G sont alignés. Voilà, في الشيما راه كتبان لنا بأنهم ils sont vraiment alignés. داكوغ، نحاول ندير نديرلكم واحد الحيلة شوية. التمرين هذا أغلبية كيتعاود في هاد النوع ديال التمارين. دونك اش كتعني أليني؟ كيسكو سا سينيفي أليني؟ أليني اش كتعطينا؟ أليني كتعني أن هاد ليكريتور أو إف جي، يعني أو إف ولا أو جي، يعني نقدرو نكتبوها بشكل أو إف تساوي أو جي ولا مثلا. D'accord? Qu'est-ce EF en fonction de G. C'est-à-dire il existe un réel tel que EF est égal à un réel alpha tel que EF, le vecteur EF est égal à alpha fois EG. هادشي اللي نحاولو نديتيرمينيو هنا. عطانا واحد جوج ليكريتور هنا، هادو غنخدمو غير بهادو. دونك عندنا ردوها البال معايا مزيان. EF est égal à moins 2 sur 5. A,
AB plus 2 sur 3 AC. EG est égal à moins 9 sur 10 A AB plus 3 demi A AC. فاش يقول لك أليني يعني راه سيورمون غادي نلقاو اف، يعني كاين واحد العلاقة كتعني هاد الكتابة، يعني كاين واحد العلاقة بين اف مع اجي. داكور، حنا غادي نحاولو نشوفو شي كالكول، شي حاجة اللي كتجبد لنا نبداو نجبدوها غير من لابارتي باش نجبدو داك الكوفيسيون. اش خصنا نديرو؟ خصنا نجبدو نشوفو واحد العلاقة ما بين موان 9 سور 10 مع موان 2 سور 5. في العين كتجينا صعيبة، كنشوفو 2 مع 5 ميا اوكين ريلاسيون، ولكن 5 مع 10 كاينة واحد الريلاسيون تمايا، ياك؟ غادي نحاولو اش غنديرو مثلا موان 2 شو هكذا بحال هكذا، نكتبو سو فورم ديكواسيون موان 2 سور 5 فوا واحد العدد اللي هو اكس اللي خصنا ديتيرمينيو. هاد اكس هو ولا الفا فوا الفا اللي هو داك الكوفيسيون اللي غادي نجبدوه من بعد، إتيكالا موان 9 سور 10. داكور، ولا نديرو موان 10 إتيكالا فوا الفا إتيكالا موان 2 سور 5. داكور، نديرو هاديك تسنى كتبان لي أحسن. دونك موان 9 سور 10 إتيكالا لا موان 2 بلوتو موان 2 سور إكس فوا الفا إتيكالا موان 9 سور 10. دونك الفا كو إتيكال الفا إتيكالا موان 9 سور 10 راه هي اللي كتبت في الأول، ماشي مشكل غنخدمو فيها. موان إتيكالا موان 9 ديفيزي بار موان 2 سور 5 إتيكال موان 9 سور 10 ملتيبلي بار 5 سور 2. هادي كوا تعطينا اش كتعطينا دونك هنا موان كيمشي، دونك موان 9 دونك اش كتعطينا 9 سور 4. داكور، دونك في هاد ليكريتور غادي نلقاو بان او جي تيغالا 9 demi 9 sur 4 9 quatrième fois EF. وفيريفيو ديرو غتلقاو بحال هاد ليكريتور. دونك هادي هي ليكريتور اللي خصنا نوصلوها، ولكن حنا اش خصنا نديرو؟ الفو ردو البال كيف نديروها. هاديك هي اللي خصنا نوصلوها، وخصنا نديرو عندنا او جي كوتيغال à 9 sur 4, facteur de quoi? Facteur de 2 sur 5 fois A B plus 2 sur 3 ainsi. Là tu vérifies, quand même, moins 9, il y a moins 18 sur 20. Soit il y a moins 18 sur 20, hein? Donc on a moins 4. Qu'est-ce que ça t'écrit? Ça t'écrit moins 9 sur 10. Il y a EG. D'accord? EG. Donc on dirait هذه تعطيك moins تعطيك هاد l'écriture. Donc EG. هاد l'écriture قدرنا هاد moins 9 sur 10 فرقناها عطيناها 9 sur 4 وعندها خرجنا منها moins 5 sur 2. شكون هي l'écriture عاوتاني moins 9 sur 4 fois 2 sur 3 فاش كنديرو لا سامبليفيكاسيون هادي كتعطينا إتيكال 3 دومي. دونك هادي شكون هادي؟ إتيكال 9 sur 4 fois EF. La première. Donc maintenant, qu'est-ce qu'on dit? On dit que EFG sont, donc EFG et G sont alignés. Sont alignés. Donc, كما قلت لكم العلاقة الأخرى غادي دير مثلا moins 2 sur 5
باش نجبدو الا بغينا نجبدو او اف اون فونكسيون دو او جي نقدر نكتبوها بحال هكذا او اف تيغالا مثلا بيتا فوا او جي داكور. الا بغينا نجبدو هاديك ليسيو كنبداو هذا كنديرو موان 2 sur 5 تيغالا اكس ولا بيتا فوا موان 9 sur 10 وكنجبدو هاد بيتا كنلقاو غير تيغالا 4 sur 9 الكونتري ديال هادي صافي. وكنكتبوها بحال هكذا نكتبو او اف تيغالا 4 sur 9. Oui, facteur de quoi? Facteur de moins 9 sur 10 fois AB plus 3 demi A. شكون هي هادي؟ هادي تيغالا 4 sur 9 fois A G. داكور حنا لقيناها 4 sur 9 fois A G. وكنقولو بأن توجور سواء درنا هادي ولا درنا هادي سي لا ميم شوز كنحصلو على بأن لا كولينياريتي c'est-à-dire qu'ils sont les vecteurs ils sont collinéaires ou les points ils sont alignés. C'est tout ce qu'il y a pour l'exercice. Donc on continue pour l'exercice 5. L'exercice il est extrait d'un contrôle les années passées. Donc c'est un exercice typique. Donc essayez de le rédiger avant de voir la correction. Donc حاولوا توقفوا الفيديو وحاولوا تخدموا باش تشوفوا النقاط فاش يبقى عندكم مشاكل عاد تشوفوا لا فيديو باش تشوفوا لا كوريكسيون ديالو. Donc on commence pour la première question. On donne soit AB, c'est un triangle, et G et F, deux points du plan, tels que GA plus GB plus GC est égal à le vecteur nul. Et on donne de même moins 1 demi FA plus FB plus FC est égal à le vecteur nul. Donc, et on donne aussi que H est milieu de BC. Donc, vérifiez que AF est égal à 2 tiers AB plus AC. Donc, on va essayer. Donc, on va نستعملو داكشي اللي عطانا في المعطيات الأولى. Donc, on a AF. غنحاول نبداو من الدوزيام فاش كاين باش يعطيك هنا مثلا هنا اف ماشي غادي يجي هنا جي ما كاينش شي اف هنا دونك دونك الدماغ ديالنا غادي يمشي اوتوماتيكمون لهنايا لان هنا كاينه عندنا اف داكور. دونك نحاول نكتبوها. دونك عندنا موان ان دومي اف ا بلس اف بي بلس FC est égal à le vecteur nul. C'est-à-dire, est égal à moins 1 demi FA. Ça va rester comme ça. Maintenant, AF, donc on a plus FA plus AB. Maintenant, on va utiliser la relation de Charles plus FA plus AC. Voilà, le vecteur nul, toujours. Donc, on a là. F A donc ça c'est 1 demi AF plus F A plus F A. Je vais déjà aller à F A plus AB plus A. C'est égal à toujours le vecteur nul. Donc, je vais maintenant, je vais aller F1 est égal à 1 demi plus 1, il y a 2 demi plus 2 demi. Donc, il faut doubler ça. Plus il y a F1, F
F A. نحاول نردو A B من الجهة est égal à moins A B. Moins A B plus moins A C. Moins A C. Donc, هذيك est égal. On a moins 1,5. Donc, est égal à donc on a F A, toujours. قسمنا نردو هنا موان باش تعطينا F A باش تعطينا AF موان AF لأن عطانا شنو عطانا تما عطانا AF هنايا منخدموش ب F A موان AF toujours وهنا عندنا موان 1,5 وهنا تعطينا موان 2,5 وهنا موان 2,5 égal à moins 5 demi AF est égal à moins AB moins AC. Donc on a tension là, un demi-heure. Ça donne 1 moins 4 sur 2 AF est égal à moins AB est égal à moins 3,5 AF est égal à moins AB plus AC. On a moins مشى مع moins donc تعطينا 3,5 donc AF est égal à l'inverse, c'est-à-dire 2 sur 3 A AP plus A plus AC. D'accord. Moins ما مشى معاهم واش كنديرو moins 2 tiers fois moins 1 هنايا تعطينا 2 tiers. Donc حنا قدرنا نجبدو هاد لا relation. Pour la deuxième relation اللي هي AG donc حنا automatiquement غادي نبداو من هنا علاش لأن عندنا جي دونك حنا G1 pour la deuxième question عندنا G1 plus GB plus GC est égal à le vecteur nu. Donc حنا شنو بغينا GA, donc GA plus GA plus AB plus GA plus AC. Donc à AB ou à AC, on a le GA. Toujours. Donc il y a 3 fois GA. Était là moins AB, donc on a le vecteur moins AB moins AC. D'accord. Donc je l'ai donc est égal à moins 3 AG. On a GA, on a A, je dirais نقلبو غتولي في هاد GA تكون عندنا moins AG est égal à moins facteur de AB plus AC. Donc حنا اش كنقلبو على A AG est égal à donc غنضربو في l'inverse هي moins 1 tiers fois moins 1 est égal à 1 tiers fois facteur de AB plus c'est tout ce qu'il y a pour la deuxième exercice. Donc on a montré que les points A, F
et G sont alignés. D'accord. A, donc B, donc montrons que A, F, G sont alignés. C'est-à-dire, ce qui est que les points A, F, G, sont A, F en fonction de, c'est-à-dire qu'il existe une relation entre les vecteurs AF, AG, c'est-à-dire il existe un alpha, un réel. Ça revient à dire que les vecteurs AF, AG sont collinéaires, c'est-à-dire il existe un alpha appartenant à R. D'accord. Donc on va chercher un alpha. Est-ce qu'on va donner un AG est égal à 1 tiers هنا AB. Donc غادي نحاولوا نكتبوا AF. La relation ديالنا est égal à 2 tiers fois AB plus A, c'est égal à 2 facteurs de quoi? 2 multiplié par 1 tiers, facteur de A, B. Donc pour H, on a montré que pour la troisième question, la question 2, c'est montrer que H est le milieu de FG. Donc, pour montrer que H est milieu de FG, ici moi, donc il suffit de montrer que HF plus HG est égal à vecteur. Donc maintenant, donc HF plus HG. Je fais l'écriture, ça va nous donner le vecteur nul. Donc, je vais dire Charles, donc HA plus AF plus HA toujours plus AG est égal à 2 fois HA plus HF plus AF plutôt plus AG. Bon, عندنا واحد لا ريلاسيون يعطيك مثلا عندنا ان سيغمون مثلا عندنا اش ميليو ديال ا بي. دونك الى خدينا بي سي بلوتو دونك هنا الى خدينا ان بوين كيلكونك في لو بلان مثلا ا دونك نقولوا بان ا اش دو فوا ا اش la relation c'est AB plus AC est égal à 2 fois AH. C'est la relation du triangle. Donc, quel que soit, qui me reconnaît, disons, AH, 2 fois AH, c'est-à-dire, le cas les normes, surtout les normes, donc, les relations métriques d'un triangle, A 2 fois AH est égal à AB plus AC. Donc, on va remplacer هنا حنا ما عندناش AH عندنا HA. Donc, تعطينا donc HA, donc هنا HA est égal à moins 2 fois AHA est égal à moins AB plus moins AC. On va remplacer là.
Donc il est égal, donc j'ai choisi de l'espace. Donc 2 fois H, A est égal à moins AB, moins AC. F on a déjà, je connais un, est égal à 2 tiers. Donc est égal à 2 tiers AB plus 2 tiers AC. AC de même est égal à 1 tiers AB plus 1 tiers AC. غنحاول نجمع هاد لي زاب بي و لي زا سي شاش غادي يعطيني. دونك إلا جمعنا أ بي مع أ بي هذا اش غيعطينا تيكالا أ هذا دونك 2 تيير بلس 1 تيير سا دون أ دونك غادي نديرو مع أ بي هذا مع هذا غادي يعطينا بلس أ بي داكور. عاوتاني موان أ سي شوف عندي هنا 2 تيير أ سي بلس 1 تيير هي 3 سور 3 أ سي سيتادير أ سي اش كتلاحظو هنا moins AB plus AB, moins AC plus AC. Le vecteur nul, on va dire que le vecteur nul, ça va donner le vecteur nul. Donc, on a pu montrer HF plus HC, HG est égal au vecteur nul. Donc, H en gros, donc H est milieu de FG. D'accord. Et on passe à l'autre question. Allez, on va nous déduire. Donc, ça va. Je vais les données. On a 4 points. Je connais moi des points N. Les points B, B, les points B, G, C, F. Je connais pas B مع C. H, mi E. Milieu de PC. هيدا عطاوها لنا بعدا في لي دوني. Et H est milieu de quoi? Milieu de FG. De FG هادي. F. Donc اش نقولو هنا؟ Donc le quadrilatère le quadrilatère PGCF est un parallélogramme. D'accord? Parallélogramme de centre H. C'est-à-dire, les diagonales, tout d'abord, quand on BC et FG sont les diagonales du quadrilatère BGCF. Donc, on passe toujours. On a fait la deuxième question, on passe sur l'exercice. On a soit M et N deux points tels que on a le triangle là quelconque مثلا هنا B هنا C دونك نحاول نديرو هاد لي بوين هادو وعطانا سي ان لي دوني عطانا باش نعطانا في سي ان عطانا سي ان تيغال ان تيير فوا ا سي عطانا ا ام تيغال 4 sur 3 attention avec les vecteurs voilà donc بالنسبة ل AM راه سي تري فاسيل هي سهلة تيغال 4 تيير AB فين هي AB إذا غناخدو 4 تيير غنخدمو 1 2 3 دونك ça va donner comme ça donc A
هذا هو البوان ان. داكور. بالنسبة للسي ان، اتونسيون هنا كاين واحد الدقيقة باش نجبدوها. عندنا سي ان تيغالا ان تيير ا سي، سيتادير شكون هي سي ان؟ هي سي ا بلوس ا ان تيغالا ان تيير سي. دونك حنا شنو بغينا؟ حنا بغينا ا ان باش نقدرو ديتيرمينيو هاد لو بوان ان. دونك ا ان تيغالا ان تيير ا سي موان سي ا موان سي ا. حنا مبغيناش موان سي ا، دونك غتعطينا تيغالا ان تيير ا سي بلوس ا سي. دونك موان سي ا هي ا سي. دونك هادشي كتعطينا 3 sur 3 تيغالا 4 sur 3 اشنو؟ ا سي. كتجينا ساهلة في ليكريتور ديالنا. دونك حتى هذا نقسموه على 3 وهنا غنعطيو وهنايا سي لو بوان ان. داكور. دونك اشنو قالنا؟ مونطري كو بي سي مع ام ان. خصنا نمونطريو لها اللي عندهم ils sont parallèles. دونك حنا نحاول نستعملو هنا شويه ديال نكتبو الفوق. نستعملو طاليس هنايا لا ريسيبروك. théorème de Thalès réciproque c'est ce qu'on va utiliser. دونك عندنا في الاول هنا عندنا لاحظوا معايا هنا ا ام تيغالا 4 sur 3 c'est-à-dire AM على A B. نخدمو بلي نورم هنايا، لي نورم ديالهم كو تيغال 3 sur 4 ياك. pardon تيغال 4 sur 3. داكوغ. نخدمو لي نورم. دونك و بالنسبة لينا عطانا علاقة ا ان توجور. لاحظوا معايا ا ان تيغالا 4 sur 3 AC. Donc AN sur AC toujours blé norme ديال فيكتور est égal à 4 sur 3. دونك اش كنخدمو؟ اش كنلقاو هاد لي نورم عندنا؟ كنلقاو بان AM شوف لاحظوا معايا AM sur AP est égal à n sur AC. نخدمو les normes ولا les distances c'est la même chose. كتعطينا هنا دونك est égal à 4 sur 3. دونك فاش هادي اش كنقولو d'après le théorème de Thalès réciproque et suivant les alignements ديال AB M et ACN اش كنقولو بان donc d'après le théorème de Thalès réciproque اش كنقولو بان مادام عندنا ديغاليتي كنقولو بان بي سي il est parallèle à M c'est tout ce qu'il y a pour l'exercice هذا. j'espère que يعني استفدتوا شويه في هاد التمرين هادو. وراه هكذا بحال هكذا كيتحطوا الفروض ديال المراقبه المستمره فيما يخص لي فيكتور. والى اللقاء الى درس جديد ان شاء الله. و ما تنساوش تفعلوا زر الجرس وديروا جيم وابوني ان شاء الله. يلا عانكم الله.